Sele eqoshelisiwe amalungiselelo omngcwabo ohlangeneyo wamaxhoba angamashumi ananye asweleka kwindawo yentselo iNyobeni eMonti, isentsha imini yangeCwa umhla anesithandathu kwinyanga ephelileyo.Lenkonzo yomngcwabo izakuzinyaswa ngumongameli Cyril Ramaphosa.Ukanti ke ngoku sithi babunkawu kwintatheli yethu wabongile umfoka yantshisi eza kuncambazisa itshantliziyo lamalungelo abantwana nabasetyhini umnumzana Petros Majola wekhule Development Trust beza kuthetha ngengxaki yokuzincinca kwabantwana ngotywala neziphumo ezirharha kwincindi yekhala zoko. Jola, masikwamkele ezindabeni sizithatha intambo siziphose kuwe. Chochubeko ndokasineke silapha kwelokishi nomphumelelo njengoba sithetha nawe nalapho kubanjwa inkonzo yesikhumbuzo yabafundi ababini bebephuma kwisikolo samabanga aphezulu isakikamva nalapho abafundi bebesenza ibanga leshumi awutishala kunye nabantu balapha ekuhlaleni banyembezana besithi abantwana bebebabona njengabantwana bazokugqwesisa le lokishi kuthiwa iqobhasi apha eMonti. Kodwa ke kusichubela banzi ngemiba ichaphazela abantwana sinalo itshantliziyo uPetros Majola. Tata Majola, masibulise kuwe. Tata, esisehlo noko sothuse umntu sibona namajele Iindaba esuka nangaphesheya bezokujonga le meko yenzeke apha. Kodwa ke wena njengetshantliziyo labantwana uyibona njani kwelakho ilizwe? Ndibona nje kuqala ishwangusha lokuba abantwana bafele kwindawo yolonwabo enentselo. Kodwa ke ugqibeleni nangona ndiyazi uba abantu elo ukhomba omnye nomnye ukhomba omnye, but funeka sikhumbule into yokuba akakho umzali ozala umntwana abawela afere ngendlela engacacanga. Akakho umntwana obawula ubona ubomi bakhe buphelela kwindawo yolonwabo kanye yentselo. Ilishwa lilishwa. Kumele into yokokuba ngoku uMzantsi Afrika Mpuma Koloni lizwe sibambisane kuba lento ixela into yokokuba njengoba sipointana ngeminwe omnye ufuna upointa omnye kuba ufuna ukususa into kuye. Kodwa isixelele thina abantu abakwicala lamalungelo abantwana ukuthi urhulumente lona luyahexa. Uba belungahexi xa ujonga indawo lena yentselo inoba lenyoba yilarhange kuyo isemngcunyeni. Ujonge indawo yokuphuma ngumnyango omnye wentsimbi apho kuphume kanzima khona. Ixela into okokubana yonke nje no-liquor board zikhona into afelishileyo ke uzenza nomasipala ngokwe-bylaws zikhona izinto, but ngoku kuzafuneka upointe kuthiwe abazali abaqeqeshi abazali, because abantwana akukwazi ukusoloko uqinisekile uba umntwana uphi, ngoba nathi sasisime ezifestileni emizini sizawuganga amantombazana aphuma ngefestile. So awukwazi ke ngokuthi abazali ba-acte irresponsible kuba nabethu abazali ngela xesha sasisiba abantu ngefestile babecinga uba abantwana balele kanti abantwana bemkile. And therefore umongameli Cyril Ramaphosa naye uyafika apha ngomso naye ezogcwala emswaneni nalapha ezonikeza intetho ephambili kwinkonzo yomngcwabo. Ingaba into ufuna wena achaphazele kuyo ayibethelele ngakumbi ngesisehlo senzekile? Makabophelele urhulumente, abophelele no-liquor board ukuthi kuzayolungiswa imithetho, kuza kwenziwa i-recreational facilities apha ekuhlaleni. Abantwana abanandawo zodlala. Yiyo le nto ubona abantwana bedlalela kwindawo ezinje. Ndiye nditsho ndithi naxa bengenandawo zodlala bazawudlalela koomatrasi badlalele nakwezinye izinto. So umongameli uba uyeza makashiye i-commitment, ashiye imali kwakhiwe indawo zolonwabo zabantwana. Njeba Tata Majola ivaliwe indawo yentselo siyavuma, kodwa ke kuvakala ukubana ne-license yobana makaqhube asebenze lo umnini wayo indawo yentselo ayikaxuthwa yona. Ikuphatha njani lolo nje qabaqaba? Iphatha kakubi, kodwa ke nangona yena ene-license sixakwe nangabo bathengisa bengenayo. So ukuba nayo nokungabi nayo ayisiniki isiqinisekiso sobana xa inokuthathwa kanabuthengisa, kuba akukho bantu bokufika pha baqiniseke. Umuntu ofikile mhlawumbe naye ufika galwele eglasini ahlala onwabe alibale noba ebezokujonga i-compliance. Utshaba lixesha dada siyabulela ngexesha lakho. Ndokasineke nguPetros Majola lowo esichubela banzi sithi noko urhulumente kunye onke amaqumrhu akhe asilele kule nyewe yenzeke phayana eNyobeni. Singalindela ngokusineke ngokule ndawo kweli bala izobanjelwa kulo umngcwabo ngomso iyakhiwa phayana intende kwaye kuthiwe kungalindele kuba igqitywe ngentsimbi yesithoba kule kusihla namhlanje.
Sithi Chochubeko Jola leyo intatheli yethu abongile yantsi sisasaza ngqo iseMonti.